Tikulandireni mthawino ya kumadzulo pamene takubwereseraninso nkhani ya mkuluyu amene mukumuona pa screen. Mkulu ameneyi akupanga gremu ndithu kapena kuti akunenetsa kuti ayi anyamata kapena kuti azibambo 6 omwe akunenedwa kuti ayi mmodzi wa ku Mozambiki, awiri aku Nsanje, mmodzi wa ku Chiradzulu ndi wina mmodzi wa ku Blantyre ndi mmodzi waku Machinga. Zonetsa kuti anthu amene aja palibe chimene akudziwa, ankutheka ena ake angowakopa basi kuti ayi tiyeni tionese ngati kuti boma yathu ikugwira ntchito. Aboma kuti mwakufotokoza kwawo kuti aboma angopanga zinthu zoti ayi amene wawa tiyeni tionesese kuti ayi anthu tiyakhazike mwabata ndi mtendere, tionesese kuti ayi anthu akhale akutiyamikira kuti ntchito tikuyigwira. Komano zoti anthuwa ndiwodi amene apanga chipongwewo si amene waiyayo. Uko ndikulankhula kwa mkulu amene akutsikimiza kuti ayi pamene papa pena pake sipali bwino. Tamverani apa akuluakulu. Tatene tikambirane nkhani ikuchitika ku Malawi ya imfa ya mayaja a Dr. Bobby. Nkhani it's not making sense. Ndaiwona nkhani yonse apolisi apanga issue statement kuti mbava zija zigwira. Okay, ndizosangalatsa kuti polisi yathu ikugwira ntchito. Kenako this morning apolisi apita ku nyumba kwa Dr. Bobby ndi mbava zija, malo mopita nazo ku court. pamenepotu ndi pamene akupangira kremu kuti ayi mwamoti akanapita nawo ku court anthu akupita nawo ku nyumba kuja akukatani. Pakuti ofikira panopa nkhani yawo sinafikenso ku court yayi, ngati awagwira kale ndipo anthu avomereza kuti iwo ndi amene adachita, nchifukwa chani sadawatengere ku court straight, akukatengeranso ku nyumba kwa malemuwa akukapanga chani? Apopo akufuna kuti atipange konvisi ifeyo ngati anthu amene tili eni nzika za dziko lino kuti ayi tisawabreme iwowa ngati aboma, koma tikhale tikuwawombera m'manja kuti akugwira ntchito yotamandika chonsecho. Ayi ndithu panja penipeni, chifukwa akanakhala kuti akugwira ntchito yolemekezeka kuti awagwira anthu ndi omwe odi sakuyenera kupita nawo meuja kwa amayenera kukazenga. Umo ndi mmene akufotokozera mkulu amayenera kuyamba kupita nawo pa court, ndipo milandu yawo sizimafunikanso kuti apite akapange demonstrate imene analowera zonsezi zimene akuzikuonesedwa zijazo. Motero anthu awo akukhala ngati kuti angogudwa, koma pali nsomba zikuluzikulu zimene zili m'bomamo zomwe zili zoti zapanga nawo ntchitoyo. Nkona mkuluyu akuwakayikira kuti ayi nkutheka ndithu apolisiwa angoti pakapo phulapa akudziwapo chilungamo chake, koma akufuna kuti anthufe atipake phula. Ndiyeno tapitizani kuonera video yonse ya fulu mmene anayambira mpaka na pamapeto, mumve ndithu kuti mukwanise kugwira mfundo yake yeniyeni mkulu ameneyi. Kenako musayiwale kupanga subscribe ngati simunapange yeti, pangani subscribe kuti zambiri samakuphonyeni zobwera pamudzi pano. Ine Club Shunta ndili nanu limodzi. Akuluakulu, tatene tikambirane nkhani ikuchitika ku Malawi ya imfa ya mayaja a Dr. Bobby. Nkhani it's not making sense. Ndaiwona nkhani yonse apolisi apanga issue statement kuti mbava zija zigwira. Okay, ndizosangalatsa kuti polisi yathu ikugwira ntchito. Kenako this morning apolisi apita ku nyumba kwa Dr. Bobby ndi mbava zija, malo mopita nazo ku court. Akuti apita kumene kuja kuti zikapange demonstrate mmene zinabera okulowera mu mpanda. What I don't understand is mbava izizi sizikuoneka sophisticated enough. Mbava zinapha mayaja, this is my understanding of it. Mbava zimene zinapha Dr. Bobby
sisi vena kuzipanga parade kuchigumula. Why am I saying that? Let's look at it this way. Mukito weyambirira anazabwera poera anazipeza mbava zosezo tagwira tiana so adanagwira tiana tinata ma street ya chan. It's taken them 3 weeks to come up with this narrative yakuti azipeza mbava zicho. But mbava zicho zitapita kunyumba kwa manager zapita kukaba a specific parcel, money, variables. And this money was kept in that house. They had prior knowledge of where the money was. And that woman became collateral damage. And Mbavazmena was on a sapanobaz. Says Mapanga business and drama. Akujina koneka uri ndi asasamba ora watenga museu awapanga coach kuti muoneke ngati inonda mene munapanga upandu mene. The men is one. This is how I look at it. Amawe chintu chimodzi mwena kumadziwa about Malawi police. Malawi police analowa ndale kwambiri. Sibungwe so lijalo kuti institution ejo kuti tingamayidalire. Wamene tikubwerera ku Malawi timakhala ndi nkhawa kuti we are not protected because one, kuyambira kundale amangomanga anthu andale ndiwapatsa belo sitimaona trial kulibe. 2, milandu yonse imene ili ikuli pangokhala kuti pali munthu wina wake wodziwika, nkhani zake zimakhala zimene zikuchitika ndi kuphedwa kwa Dr. Pope. Milandu yosaoneka mmene kuyendera, apolisi akubweretsa ma staged witnesses, staged murderers. So this is upanga. It's not making sense at all. But coming to really look into it, apolisi amene wakunama akutina miza sana zipeze mbavazo ola kuzidziwa komano zinatumidwa ndi anthu ena. Now makumbukira kuti aku MCP ayina chimwendo anatenga ndrama za boma kukangulitsa mwenye kena kuti kupita kwa muombaso mwenye uja usiku kugwiritsa ntchito polisi yomwe and fake search warrant. This is what is happening in our country. Ndizimene zikuchitika ku Malawi pakali pano. Akungo kukupusitsani, but the truth of the matter is and there is a breakdown in security in our country right now. Breakdown in security is serious. Panopa, we need to have the private security as serious because Muganda lead a police. This police in Asanduga a political entity. It's no longer protect and save Malawians. Ndokuzani apolisi Africa azigwira ntchito yawo bwino akagwira munthu pita naye ku court akaya munthu yakapatsidwa bail because aliyense ali ndi a right to access bail. Aliyense. After that tiziona trial. Milandu yonse yandale ku Malawi simapita ku trial. Palibe mlandu mene wazamba simuzaona trial. Wachimwendo, there will be no trial. Wamumba, there will be no trial. Jessica Bwira, no trial. Milandu yonse yatira party pamene. Police yatu ya ku Malawi is a political entity being used by the politicians and nothing more. And what you see in Chigumula there, that is not police work. That is parading people for PR to make you believe that they're doing their job when they are not. Kupimba ni maso. Kwa zero. Amazona zero. Come on. It's not making sense. Nemo kupana Malawi. Apolisi kanda tuwa kama kupatani ma visuals osa makulubirira ya.
akamakuuza kuti kupanga chakudya utagwira anthu osamakhulupirira up until there is proven evidence kuti anthu awawadi agwidwa. Tamvana? Salute. Club Junta, building better Africa.